Sanibonani bazalwane, sisegege eBhethel. Sibona kunemsebenzi lochubekako lana. Ngabe ungasichazela mfundisi ukuthi kwentekalani la? Ngibingelele kubo bonke labasibonako babukele. Yebo siseBhethel. Kukhona umsebenzi oqhubeka keBhethel. Sakha indlu yemfundisi iparsonage. Mhlawumbe nje singakachazi ngalokwenteka eBhethel. Ngiyawucela lo ukuthi sesike sibukisane noma ngibeke ebaleni lo ukuthi sifika la ekutheni size sifike eBhethel sicabange ngokwakha indlu khona. Indlu lekhona yemfundisi iparsonage isemhlatane. Le ndlu leyo seyiyawa. So sifundza sakaHlatsi sibuka ukuthi ake sesibe khona lesikwenta kusisukume sakhe indlu lapha kuGege. Singaze sakhe indlu seyiwile lena lesinayo. eBhethel uqalile kumsebenzi, siqale ngefoundation lapho khona sigubhe khona ifoundation, sisitwa ngwemalungu elibandla. Foundation yendlu lenhle, i3 bedroom house lenhle, lecishe iku-standard lesikahle. Nyalo ke sinesihlabathi lesisithelile la kulungiselela kwakha lendlu yemfundisi kulena ndzawo. Iview lenhle lena ungayibuka nje na ubone iview lenhle ngumhlaba liplaza. Indzawo lenhle nje elekahle for ukuthi umfundisi angahlala khona. Sesewuthelile kumhlabathi bazalwane, sisitwa ngilo libandla ungema contributions enu sakhona ukuthi sisithele sihlabathi. Sendlulile ke safika la khona sifaka khona ematshe, emalot lamabili nje ematshe lesitawasebenzisa lawa kukhonka le foundation. Sendlula kuloko sibuye sase sifaka titini ngekwelekelelwa ngini bazalwane. Sikhonile ukuthi lamhla sifake titini lesinato letitingu 500 lesisetifakile kwanyalo. We are waiting for 410 more lefuna angene soon. Loko ngumsebenzi wenu, siyabona bazalwane kuhle. Siyacela vele kakhulu ukuthi siqhubeke sifake ema-contributions kwelekelela lesi sakhiwo. Lesi sakhiwo lesimcoka kakhulu ngoba bafundisi bethu batawuthola indzawo yabo yokuhlala, likhaya labo basenda umsebenzi uNkulunkulu labathume kuwo. Siyabonga Ntatheli kusibuta lokhu noma mhlawumbe kuselekelela ekutheni sifone nathi ukuthi ukuveta lo msebenzi ngoba singabi nelithuba lekuveta lo msebenzi. Siyacela nje nisekelekelele kakhulu, uNkulunkulu anibusise, nisenda